Выльӑх-чӗрлӗх отрасльне аталантарас енӗпе регионта пысӑк проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министерствин хушӑвӗпе Чӑваш Енри икӗ хуҫалӑх ӑратлӑ выльӑх ӗрчетекенсен патшалӑх регистрне лекнӗ. Сӗтлӗ выльӑх йышне ӳстерме тӑрӑшакан предприятисенчен пӗри Шупашкар районӗнчи ЧБ-Милк пӗрлешӳ. Кунта пӗлтӗр 600 пуҫ ӗне усрамалли вите хута янӑ. Фермӑн хӑйне евӗрлӗхӗ хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине пысӑк тимлӗх уйӑрни. Ӑратлӑх енӗпе ӗҫлекен Цивиль пӗрлешӳ те патшалӑх регистрне лекнӗ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх лайӑх пӑхсан та ӑратсӑррине ҫулталӑкра 3000 килограмм сӗт ҫеҫ парать. Ӑратлӑ выльӑх вара ҫавӑн чухлӗ тӑрантарнипех икӗ хут ытларах сӗт антарать. 2019 ҫулта ку енӗпе ӗҫлекен 18 хуҫалӑхра 10,000 ытла пуҫ шута илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртнӑ.